turasaba cane ko hobaho igitabo bita Programme d'investissement public, bayita PIP, Programme d'investissement public, nani zirahari kandi no ngaha iyo dokima yabwirizwa kuba ihari. Ico gitabo cerekana ibikorwa remezo vyose igihugu kiteza gukora mu mwaka n'amafaranga bizotwara programme neza no makomini mabarabara zubakwa ibi vyose tukamenya neza, nta kintu na kimwe kijanye na investissement gishobora kuza kirubakwa twitabanje kwandikwa muri ico gitabo kizwi n'abarundi. Ayo mafaranga bari katozwa nta muco burimo, ninge shobora kuzana za ngendo mbi usanga ziriko ziramunga igihugu. Programme d'investissement public, ayo maproje kabuzi ko yanditse n'amafaranga azotwara ariko arubakwa, tukabona za tableau zerekana maître d'œuvre ariko aracubaka, délai d'exécution, umwanya bizomara. Urona nk'ibiti nga mu Burundi usanga inyubako ziriko zirubaka wahaca bimwe ijya tabizira kwereka ntunayibo. Ikene werekana umuco niyemezo do surveillance irikirabira niri kiravyubaka tukabimenya kuko n'amafaranga y'igihugu bizubaka mu minsi ngahe. Hanyuma ivyo byuko haba amaproje kubaka inyubako utigera ubona muri budget, ivyo bintu byohagarara. Nta n'umuntu yo kwizera transparence ibintu nk'ivyo bigihari. Amafaranga ni byose itegeko riranditse, mugabe inyubako nayo kubakwa atahuyibona n'amafaranga rikavaye. Atozwa gute? Agererwa he? Nindazo ya controller biriko byubakwa nande? Zeri vya bintu usanga twaramaze imitiko turubaka bubaka nk'ivyo amaze ugasanga tugeze iki gihe usanga atanka stade mpuzamakungu ifise dufise kubera iki muri planification ntaho twavyanditse ngo bije mu kigega tubipriorize nyimba arivyo dushaka. Nyimba arivyo dushaka ukamara iminsi uri kurubaka hirya no hino bitari muri ukaza kura muri evaluation ugasanga baje kwevariwa ntaco washitse ko kigaragara n'impwino mpuzamakungu ntiziriko ziraza. Bishoboka iyi ngendo rero yo kwiyadukiza ngo ngira nubaki kiuri naka canke nibiki iyo bwiza guhagarara. Ivyara nico bita concussion kandi ihanwa n'amategeko mu gitabo ijya loi anti-corruption. Gutoza amahera andi uri y'amategeko ukazokora ibintu kandi kuyatoza mu gihugu ukazokora ibintu bagukontrole ntibagize iki. Iyo ngendo musanzwe ntiyime dushaka gukira tugororoke tuve muri ibi bintu duhitiyemo. Hanyuma ikiri dusaba nuko hogaruka ubushikiranganje bw'imigambi ya leta, Ministère du Plan, itegura imigambi neza bwo hejuru gushika ku makomine kugira biboneke. Iyo ministère iragaragara kwikenewe muri iki gihe, kandi iyo ministère kenshi gaci baratashe kuri primature. Mu gihe haba hari umushikiranganje wa mbere kenshi mbere mu bihe nkabene byarashaka kwa umushikiranganje wa mbere agacama aba n'umushikiranganje w'imigambi ya leta, hagacaba ni direction de la planification, ministère il a secrétariat d'état du plan ibiri muri premier ministère kugira ikurikirana neza iyo planification ibyo bintu bigira byubakwe tubirabe tugira iki nibihe biri prioritaire nibihe bitari prioritaire. Dukore kuri yo document de programme d'investissement public ukandi babihari hagasubira hiyo ministère rattaché ija muri primature kuko umushanje abari karakordona l'action gouvernementale no kuba yuko niyo ministère hari aca kogodora n'ikega ca leta bica vyoroha. Tukamya tuti ni komine hazuba kwiki kijanye n'ikizo wacubatswe muri au niveau central ki amahera azova hejuru aja muri investissement communal angana gute ayandi azovahe. Kandi yo secrétaire gaci contre yo planification na évaluation n'ama statistique locale nukuvuga ingene ibintu byifashe mu makomine no hejuru uhera kuri statistique.